ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯉꯥ ꯃꯊꯦꯜ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯩ ꯉꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯥꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯔꯦ sida yerum leire yerum ofutpa leire siga hawai leire siga ngauthong leire ko khoi na mana loi thong na loira wow mayam sina ilisa thong mane se ilisa thong mane mayam ilisa chaningba aidi chadre ko sidana papor leire papor wow nga matum singidi phajare he mayam chak thina loina chaba hogatnare tato noi papa oi moi bai oi moi hana chana gare aduga moi chaba loirakpada khoi su sum charane ba ko do moi hana pijare mayam akhoi tise mai machana pa to mane mathanda jage tawrise yengo akhoi su chaba hogatle mayam akodaga ai chaba hogatle na ina mana sum video se pai birak pane ba ko mayam to ai ji chaba ni kamai na pa ni ba ko so mayam sing na se ko Yetobi kaubra mayam aina yerum hukpa yengminase ko aise video tosile na pahuk thokchan mina ba laudra ma khyase so mayam ai gi sabai video swaide loisanjarage phi tambe video mo yengminase ko tare ya sik kai gila tholoi na la mamu ani khora mara ne khorama ne sobidan khorama Jahi ki ngambana pira badami
miyam ijina punamaksu pukning nungsidina loina kapnarebako ado miyam aigi jakobogi video se so aida sum loisanjarage mathangda video numai numai basum thagacharake miyam aigi video se aigi channel se support tawbiyuko miyam do comment da soidina haibiramo numai numai tina so miyam bye bye